Usuarionan di binticuatro ora dot com, awe ta un dia historico. Dicon? Pasobra awe riba bintiseis di april binti bintitres, un grupo di studiante di divers a bay na cabes di Aruba pa asina ey pa bay explora e fondo di lama. Pa nan sorpresa nan a bin topa proyectil, nan a bin topa un propeller cu ta mi tras manera cu boso ta mes ta wak. Aki rato nos ta bay combersa Ku e persona ku ta enkargá ku tur e estudiantenan aki, e diversnan aki. Awe ta un dia sigur históriko. Un propeller ku ta di diesocho 93, imaginá bo. Pero mas ki rato bo ta bai haya mas pero mas informashon over di esaki. Awel, e dia históriko a kuminsá dos dia pasá, dia 23. Unda ami ku un tim di mucha ku mi ta entrená pa zeilmento. Nos ta entrenando pa Aruba Regatta ku Regati Boneiru na oktober. I nos a probechá dor ku e biento a kai pa bai snorkel riba kabes di Aruba. Riba kabes di Aruba tin un natural bridge, ta yama Natural Bridge di Cerro Colorado. Anto tin kueba ei dennan, anto ora la mata plat nos ta tuma oportunidat pa drenta den dje snorkel, masha bunita mes. Tres aña pasá mi a hasié ku un otro grupo di hóben i ora nos ta sali for den e kueba nos ta bai direkshon sùit. Dus e dia, dos dia pasá mi a disidí di bai direkshon nort i den e direkshon enanan nos a kuminsá haña artefaktonan riba fondo di lamá ku no ta pertenesé den lamá. I ya, e muchanan a bin diskubrí dos anker grandi. O e timon, un propeller. Nos a haña varios artíkulonan ku ya nos a hiba tera kaba. Awe nos a haña un par di artíkulonan adishonal, kosnan ku ta parse proyektil. I nos a recover e propeller i e shèf di e propeller. E motibu pakiko nos a hasi el ta paso e barko aki ta un barko ku no ta riba mapa di barkonan di Aruba ku ta den lamá. I e ankernan ku ta den lamá di e barku akí ta ankernan ku ta paresidonan di e ankernan ku tin pa nort di Aruba na e California Shipwreck. California Shipwreck, si mi no ta herá, a subi tera na Aruba diesocho 39, òf ta diesocho 91, sòri, òf 93, mi no ta sigur. Dus e vintage di e ankernan ta hopi bieu. Esei a intrig nos pa bin bek awe pa purba di recover e propeller, paso e propeller mi ta kere nos tin un miho chance pa haña sa di unda el a bin, kua bote ta ota. Nos tin, mi a papia ku algun personanan hopi eksperensia den historia i tambe den lamá di masha aña, dekadas kaba, i ambos persona no sa di e barko aki. Tambe mi ta bezig ku mi a tuma kontak ku Raimundo Dijkhoff. Sigur ku si ku nos ta bai pasa tur e artefaktonan p'ele. Souiso pa bai den museum òf tambe pa wak si Raimundo por yuda nos ku su resourcenan pa purba di identifiká e barko, e aña ku el a subi tera i ki sorti barko e tabata. Den e kaso aki Konta nos, kon e proseso, kon hopi ora boso a dura pa saka e e propeller i bin kuné tera? E proseso tabata mas o menos dos ora i mei en total. E propeller tabata den un profundidat di dos meter mas o menos, pero e tabata meimei di dos baranka grandi. I e motibu pakiko e propeller ta asina limpi, paso e tabata den un buraku unda tin yen piedra chikito, anto ora lama ta brutu, e piedranan ta keda laba ei dennan, anto nan ta keda polish e propeller konstantemente. P'esei bo haña e. Bonita limpiá asina. Si no bo ta haña yen koral ke eseinan. E motibu tambe dor ku e tabata asina serka di tera, unda e lamá ta laba tur ora, dus e no ta haña chèns pa koral krese riba dje òf p'e haña yèrbè. E challenge tabata basta grandi pa sak'é, pasobra e tabata pegá meimei piedra ku baranka. Nos a bai ku un par di patikabo, nos a bai ku un barete, tres tanki dive i un barí di 55 galon pa yuda lanta e propeller p'e fondo di lamá. Introducí nos e e diversnan ku ta ta huntu ku bo ku a hasi e deskubrimiento aki ku ta algo históriko. Kennan ta? E tim di hóbennan kinanan ta e tim ku ta kore e boto Ragamuffin. Nan ta kompetí den regata. Nos tin Bart Kool di Aruba, Alexander van Ester Tjalingui di Aruba, Miss Vivian Hankart di Aruba. Y Mr. Tristan Hopman tambe di Aruba. Nos tur ta Rubiano y nan ta un par di hoben balente cu ta gusta lama, gusta actividad di lama, mi ta purba di tene nan bezig, sea ta core botibela, haci regata of bay diving, explora rond y ya, nos a get lucky y mi ta spera cu nos por find out mas di e barco kinanan. Awor aki kico ta e proceso? Bo ta tene den baki di pick-up, unda ta bay awor aki? Ta bayendo mi cas, unda mi tin otro artefactonan tambe. Mi ta bay tuma contacto mas laat atrobe cu Raimundo Dijkhoff pa wak si e ta dispuesto pa tuma tur e artefactonan over for nos. Y kisas e por bay den un museum of ja, prome cu esey por ta un par di expertonan por bin Aruba of hende di Aruba mes por studi'e pa wak si nos por saca algo for dje. Masha masha danki, Anthony, y sigur ora cu tin un mas noticia, un update news nos ta bisa, laga nos ta na altura pa asina nos por bini y pa por haci un entrevista back home. Sigur cu si. Nos a laga e timon abou tambe. Mi ta kere e timon tambe lo ta great pa saca pa haya mas sabiduria di ki tipo di barco esaki ta. Pero ja, esey nos ta laga pa un otro oportunidad. E cos ta cu eigenlijk mi ta pensa tambe cu cosnan di lama tin cu keda den lama, pero ta mucho, mucho interesante pa no investiga e situacion y despues nos ta bezig ta saca e artefactonan. Usuarionan di 24 Ora, bo mes a scucha Anthony. El a splica detayadamente con tur e proceso bay, unda nan a haya e propeller, kico mas tin y kico mas nan lo por bay busca. Ta p'esey nos ta aki na awe pa un dia historico. Dia 23 di april nan a encontra nan. Pero 26 di april tambe un historico. Di con paso nan a sak'e for di lama. Manera bo por atras, e propeller den baki di pick-up, nan ta contento. Practicamente tur hende ta contento awe, awe un celebracion total. Anthony a splica caba kico ta e procedura y mas cu claro, nos di 24 Ora ta felicita e crew aki, e hoben aki, cu a haci un tremendo trabou awe. Mi nomber ta Leo German. Tras di camera ta Theodore de Jong. Nos ta prome den noticia.